Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si idahiken kita seh maka kita rulih pendahinta. Ia me kap si mada sinasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh dingen jadi tanda keriahen ukurta, si mempersembahken me ulih pernaninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari enda la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Perpulungen ipindoken tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 1. Gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinndu. I bas Yesus Kristus, si mpengasup kam mpersembahken kegeluhenndu, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinndu. Amin. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 28. Mari sialoi kata enda, mari sipuji Tuhan, nomor 317 Kitab Ende-endenta. sibegiken pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu punggo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti, tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu. Tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading. Mari dage sipuji Dibata ras kita rende nomor 377. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta. Seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta, tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahinta si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata i bas paksa teneng. Mari rende kita nomor 315. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mehamat tedis kam kerina. Mari sialoken pergegeh guna kita ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata kunehken katana man bandu nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerina kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata alu kita ngendeken nomor 309. Kundul kam kerina. Sema paksana sidengkehken Kata Dibata si jadi ogen si pemena i bas minggu enda, si ibuat i bas Kitap Roma 12 ayat 1 seh ku bas ayat 2. Roma 12 ayat 1 seh 2, mari sidengkehken Kata Dibata. Bagenda nina Kata Dibata. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage, banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipesikap dirinta guna ngaloken Kata Dibata ras kita ertoto-ertoto kita. Berekenlah man kami pengertin si reh i bas KataNdu nari, o Bapa si ni Surga, si erbanca malem ate kami, i bas kami ndengkehken KataNdu, dingen malem pe ate kami, i bas kami ngelakoken KataNdu. Erkiteken kemalemen ate si tuhu-tuhu, E me kap dikune kenca kami ndalanken sura-sura Tuhan. Ngeranalah Kam, o Bapa si ni Surga, sebab kerina kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. Kesah Si Badia si ngajari kami, dingen si nampati kami, lako ngantusi kataNdu dingen ndalanken sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas Kitap Bilangen 15 ayat 17 seh kari ku bas ayat 21 padan si ndekah. Mari sidengkehken Kata Dibata, kami mbacakenca man banta kerinana. Bagenda nina Kata Dibata. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga irik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere khusus. Terjeng jenda Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kita ngataken bujur man Tuhan erkiteken Labuhan Batu enggo zona hijau, saja amin bage gia kami tetap menganjurken man banta kerinana guna menjaga dirinta tetap pakai masker, tetap cuci tangan, jaga kebersihan ras asa bancina. Kita tetap i rumah, adi la kin lit dahin si perlu i dalam rumah. Ciptaken suasana si meriah gelah banci imun tubuhta pe semakin dalam kondisi baik. Kekelengen Tuhan, sendah kita bengket ku bas minggu kerja rani, si semala kita enggo maba persembahen ulih pendahin, i bas kita sekalak-sekalak lako banci si persembahken man Tuhan ku tengah-tengah gerejanta. Tahun enda mungkin kari silakoken kenca kita banci beribadah dengan normal i bas tengah-tengah gerejanta. Bahwa Tuhan mereken man Musa sada pedah sebagai undang-undang aturen man bangsa Israel. Ope denga ia mengketi taneh si ate Tuhan ibereken man bangsa e. Bahwa bangsa e, i bas ia ngaloken ulih pangan i bas taneh e, ope denga ipanna harus lebe iolah, ijadiken pangan ras si pemenana kal si menikmatisa ulih taneh e, e me kap Tuhan Dibata. Ngerana kerna persembahen dalam bentuk pangan si ipersembahken man Tuhan Dibata, bangsa Israel si menjadi bangsa pilihen Tuhan Dibata, bangsa Israel si terikat perjanjin ras Tuhan Dibata, bangsa Israel si ijanjiken taneh Kanaan, i bas aturen enda menyikapi dengan sebuah kepatuhan. Nandangi aturen si ibahan Tuhan, termasuk nehken persembahen pangan, ulih perani. Ope denga ia mansa, sebelum kita menikmati, ikataken i jenda, yang terdahulu si pemenana kal. Bukankah Tuhan yang harus menikmati sebagai Allah Sang Pemberi, si mereken ulih peranin, si erbanca kita banci menikmati panen, si erbanca kita banci nggeluh denga arah pangan si ibereken Tuhan man banta? Enda me sada aturen si harus ilakoken bangsa Israel. Dan apakah aturan itu masih berlaku kepada kita? Kekelengen Tuhan, kita adalah bangsa Israel secara kiniteken, secara rohani, secara iman percaya, kita adalah bangsa Allah, pilihan Allah, bangsa Israel. Ketika kita mengakui bahwa kita adalah bangsa Israel secara kiniteken, kai si iaturken Dibata arah perentahNa man Musa, kita juga harus hidup dalam aturan yang Tuhan telah tetapkan. Sebagai bangsa Dibata, tentu alu meriah ukur, i bas wari enda pe gerejanta GBKP khusus erbahan liturgi kerna nehken persembahen kerja rani. Kita kalak Karo, gerejanta GBKP, secara kiniteken mabai kita, mengakui kita bahwa wari enda adalah ibadah guna kita nehken persembahan kerja rani sebagai ungkapan syukur man Tuhan. Sipuji, sisembah Tuhan Dibatanta, sipuja-puji Dibatanta, si mereken taneh si mehumur man banta, si masu-masu pendahin, si masu-masu usahanta, si masu-masu sinuan-sinuanta. Kita banci ngaloken ulihna. Artina kita mengakui bahwa Tuhan masih memelihara kita erkelang-kelangken pangan. Manusia hidup karena masih ada tumbuhan. Tanpa tumbuhan, tanpa sinuan-sinuan, manusia la banci nggeluh. Sinuan-sinuan e Dibata nge si njadikenca guna jadi pangan man banta seh maka makanan juga bermakna kehidupan buat manusia. Alu e ketika bangsa Israel nehken pangan si pertama pemena man Tuhan Dibata, ia mengakui bahwa kehidupan itu adalah milik Tuhan dan kita bersyukur karena kehidupan kita sampai hari ini. Kita masih bernapas, nggeluh denga adalah karena Tuhan. Kekelengen Tuhan, persembahen e ningetken kita bahwa kita menyembah Allah si mereken kegeluhen man banta. Pangan e ngatakenca bahwa kehidupan itu dari Allah, Dia berikan kepada kita, dan kita mengakui itu, mensyukuri itu i bas bentuk persembahen man Tuhan Dibata. E maka situhuna kekelengen Tuhan, ma oratna nge kita ermeriah ukur, dikunekenca kita banci muat bagin nehken persembahen sebagai tanda syukur kita man Tuhan Dibata, sebagai pengakun kita man Tuhan Dibata, bahwa si erbanca aku nggeluh, si mereken kegeluhen e man bangku adalah Tuhan Dibata, sehingga ketergantungan geluhku e hanya man Tuhan Dibata, ras aku la banci nggeluh tanpa Tuhan. Erkiteken si meriah kal ukurta dikunekenca kita ngenen anak-anak Tuhan i bas nehken persembahenna alu landek alu rende. Itu mengatakan ungkapan syukurna man Tuhan. Tapi ula bagi bas kuta kalak ah. Rendena meriah, landekna meriah, persembahenna pe sikitikna, ngasup nge ia meriah melala. Itu bohong juga namanya. Ya, kita ula bage. Keriahen kita i bas landek rende si teridah arah uga kita berekspresi pe diwujudkan arah wujud persembahan yang tak bercacat, si mehulina, yang terbaik. Ma situhuna adi pusuhta meriah, pasti persembahenta pe teridah. semakin ncidahken keriahen ukur si merekenca. E makana man bandu kam si i bas tep-tep kali kerja rani ingetndu denga nikapken persembahen kerja ranindu, nikapkenca guna ipeseh man Tuhan. Dan semoga saja i bas minggu enda pe enggo sisikapken si e guna Tuhan, aminna pe langa sipesehken genduari, tapi kami yakin dan percaya pasti kam kerinana enggo sikapkenndu persembahenndu e. Semoga tidak lupa. Dan kalau lupa, sendah kami ingetkenca man bandu. Ula kari meriah ukurku, puji Tuhan, perban Covid enda la sawap kerja rani atendu, la bage. Enda menyangkut pribadinta. Apakah kita mengingat benar-benar bahwa kehidupan ini juga adalah milik Tuhan dan tanda syukur kita diwujudkan dalam bentuk persembahan untuk Tuhan? Kekelengen Tuhan, secara kiniteken kita bangsa pilihen Dibata. Ras kita pe muat bagin nehken persembahen i bas bentuk pangan ulih peranin i bas kerja rani enda. Dan bukankah sebenarnya yang kita mau adalah ketika kita memberi persembahan itu, tentu sura-suranta kai si ibereken kita e meriah ukur si ngalokenca. Manusia pe berpikir ketika memberi sesuatu, harapannya adalah yang menerima itu bersukacita menerimanya. Bagaimana mungkin si ngalokenca meriah ukur adi kai si berekenndu e tidak memunculkan keriahen ukur? Megati ning kami, lit sekalak, lit dua biangna mejile, sada wari ipindo temanna, tapi la iberena. Piga-piga bulan kemudian, murid biangna e. Lit 15 anakna. La ia ngasup guna mere manca. E maka biah dungna idahina kalak si mindo biang ndai, ikatakenna, "Enda kubere man bandu biang ndai." Penungkunenna, benarkah dia memberi atau sebenarnya dia membuang anjing itu kepada orang yang awalnya meminta? Kekelengen Tuhan, nehken persembahen man Tuhan bukan membuang. Labo perke-perkena. Labo si la mehuli. Bagaimana mungkin hati Tuhan senang menerima persembahan kita kalau yang kita berikan itu, adi kami ngatakenca, la erbanca kam bet-beten. Ma bage situhuna. Adi labo pusuhndu bet-beten i bas persembahenndu, la kam bergumul, masih dipertanyakan barangkali persembahenndu itu sebenarnya bukan dari sebuah pergumulan. Ya, bukan dari sebuah pergumulan, tapi gelah enggo. Semoga tidak. Kami berpikir pasti berbeda persembahan yang digumulkan dari iman dibanding persembahan si gelah enggo. Adi bereken pe la masalah, pe la masalah. Kekelengen Tuhan, ermeriah ukur kita i bas wari enda erkiteken isingetken man banta lako nehken persembahen e man Tuhan. Dan tentu ukuran menyenangkan Tuhan itu, ras sura-suranta pe bahwa persembahenta e adalah menyenangkan hati Tuhan. Labo hanya kita yang senang. Manusia senang hanya memberi yang terkecil, bahkan senang kalau tak memberi. Lit gundari si ngatakenca, terjadi perubahan-perubahan i bas paksa genduari enda. Kai perubahan e? Melala kalak genduari si susah geluhna malah sedikit, tanda petik, berfoya-foya erkiteken dat BLT. Ngaloken pemere-pemere. Tapi sebalikna, nterem kang kalak si berkecukupan akhirna tiba-tiba menunjukkan diri menjadi susah supaya mendapat BLT ka mulihi. Nehken persembahen ersembah man Tuhan. Labo gelah kita senang saja. Labo senang manusia saja. Tuhan dengan senang hati menerima persembahan kita sebagai persembahan si merim. Alu bage tentu ukuranna sesuai apa yang Tuhan minta. Adonan si pertama, si mejilena, si mehulina, e me si bereken man Tuhan. Kadang-kadang merasa rugi. Masa yang terbaik buat Tuhan, si mehulina untuk Tuhan. Kalak Karo ma bage, si macik-macik untuk ipani rumah. Tapi si mejile-mejile dayaken. E maka kalak si deban si manca bervitamin, mbur, sehat, enca si empuna juma, kertang-kertang kena penakiten perban kai, buah si macik-macik nge man bana. Kita ula bage. Berikan yang terbaik untuk Tuhan. Erkiteken si e, Paulus ngatakenca ndai i bas Roma 12, bahwa si tuhuna labo hanya persembahan dalam wujud benda si ibereken man Tuhan Dibata, tapi lebih jauh i bas kita nehken persembahen e si perlu si inget e maka, ingetlah perkuah ate Dibata man bandu. Didasari perkuah ate Dibata man banta. E maka nina, i bas nehken persembahen e, si tuhuna lit si harus silakoken selaku kita manusia si rukur. Manusia si rukur, berpikir logis. Berpikir logis kan seharusnya, ya, kalau orang sudah menolong, logisnya kita menolong. Kalau orang sudah baik, logisnya kita berbuat baik. Adi kalak enggo nampati kita, logisnya kita nampati. Kalau Tuhan enggo mereken Yesus nebusi dosanta, nelamatken kita seh makana si oratna kita mate, nggeluh i bas Tuhan. Logisnya kita itu, kalau Tuhan Yesus mau mati mengorbankan tubuhnya buat kita, logisnya kita juga memberikan tubuh kita untuk menjadi persembahan buat Tuhan. Tapi labo kita mate, dipersembahken i bas batar-batar. Paulus malah mengajak kita, bukankah logis ketika Tuhan yang memberikan makanan buat kita, toh harusnya kita logis juga memberi. E maka adi lit kalak si pelit, mereken si la mehuli, bahkan dengan sengaja la mereken persembahen man Tuhan, sebenarnya dia bukan manusia yang berpikir secara logis. Adi ras kalak si bage, susah. Sangat susah. Tapi sendah Paulus ngatakenca, tidak hanya dalam wujud benda, tapi tubuhmu. Karena Tuhan tidak hanya memberikan makanan, bahkan keselamatan arah Yesus Kristus pe iberekenNa. E maka, ikataken i jenda, kulandu persembahken man Dibata selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Kai maksudna? Kalau Yesus mati untuk mengangkat kita dari lumpur dosa, adi Yesus mati memuliakan kita menjadi pribadi-pribadi yang berharga di mata Allah, itu artinya logisnya, berikan tubuhmu juga untuk mempermuliakan Tuhan Allah dengan segala perbuatanmu, pikiranmu, hatimu, jiwamu, dan semuanya itu ilakokenndu adalah untuk kemuliaan man Tuhan Dibata. E maka kalak si la bage perbahanenna, si la nehken persembahen, si jungut-jungut i bas nehken persembahen, si piah dungna, serayan Tuhan, pertua, diaken, pendeta pe isalahken sebab tempa-tempa hanya memikirken sen, persembahen. Kami ngatakenca, ketika e terjadi man bandu, kamu, kam lanai berpikir logis. Dan orang-orang yang tidak logis berpikir, dia tidak berada i bas keleng ate anugerah Tuhan. Kita ula bage. Sentabi, melala kadang-kadang perpulungen jemaat Tuhan la logis berpikir. La logis berpikir. Engkai maka la logis? Perban lenga ipelimbarui dirina. Dia belum memberikan tubuhnya, hatinya, jiwanya, pikirannya memuliakan Tuhan. Adi lenga e ipersembahkenndu man Tuhan, labo logis. Dan orang yang berpikir dengan tidak logis, perbuatannya adalah perbuatan si aneh-aneh. La banci jadi kinulin man jelma manusia. Sebalikna, tindakenna, carana nggeluh, carana ncari, carana makeken pasu-pasu Tuhan, carana mempergunaken rejeki, pada akhirnya tidak logis. Ya, dungna, jadi me kita pribadi-pribadi yang capek mengumpulkan, tapi kita lupa apa yang kita kumpulkan itu sebenarnya tidak membuat kita mensyukuri kai si enggo ibereken Tuhan man banta. Ula kita bage perpulungen Tuhan. Persembahkenlah kulandu jadi persembahen si merim man Tuhan Dibata. Meriah ukurta. Labo meriah. Bahkan kita enggo nima-nimaisa, ndigan nge banci aku nehken persembahen enda man Tuhan. Gelah meriah ukur Tuhan ngenen aku nehken persembahen enda. Erkiteken si e, perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, ketika kita, bagi Paulus ngatakenca, enggo nehken kulanta jadi persembahen man Tuhan Dibata, kita paham bahwa apa yang kita persembahkan itu persembahan kerja raninta. Kita akan mengimani bahwa persembahen si rehna arah ukur si ersembah man Tuhan Dibata, kita meyakini bahwa persembahen si ipersembahken kita e adalah bagi Tuhan melalui gereja mpergunakenca. Erkiteken kita mengamini bahwa ngkelengi Tuhan Dibata alu cara kita ngkelengi manusia. E maka, adi lit penungkunenta, apakah Dibata si ngalokenca persembahen kerja rani e? Tidak. Si ngalokenca adalah serayan Tuhan. Jadi, man kai e? Serayan Tuhan makekenca arah perentah Tuhan i bas penggunaanna. Labo langsung, tidak. Tapi serayan makeken kerina persembahen e lako ndalanken sura-sura Tuhan, itu sama dengan untuk kemuliaan Tuhan. Erkiteken si e kekelengen Tuhan, jadilah kulanta pe persembahen man Tuhan Dibata. Geluhta ipelimbarui, geluhta ipimpin Kesah Si Badia, e maka sibereken geluhta enda guna ngelai Tuhan. Adi bangsa Israel ibadiakenna roti e guna Tuhan Dibata, e maka kita ituntut lebih dari itu. Kita harus menguduskan tubuh kita, sibadiaken kulanta e, jadi persembahen man Tuhan Dibata. Kita menyambut pengorbanan Tuhan Yesus alu cara kita mengorbanken geluhta guna Tuhan. Uga carana? Kai pe si ilakoken kita alu kiniteken man Tuhan Dibata. Inget kami uga Nabi Elia ras diberu balu-balu i Sarpat si bas sada wari. Elia mindo pangan roti bas diberu e, tapi nina bahwa roti, tepung e ras minak e hanya sekali nari ngenca. Tapi Elia ngatakenca gelah e iban lebe man Elia. Maka ia kari seterusna. Ras diberu balu-balu e ngelakoken kai si iperentahken Elia. Kata kuncina, dia mau mendengarkan dan patuh, dia mau mengimani apa yang Elia perintahkan. Adi siperdiateken diberu e ngatakenca, "Kenca kami man e mate." Sebab kerina enggo keri. Tapi alu ia mengimani kai si ikataken Elia, iberekenna lebe man Elia roti e. Si terjadi bahwa imannya itu, kepatuhannya itu mendatangkan kehidupan. Sebab roti e la keri-keri, minak e la keri-keri. Tambah gedang umurna. Alu bage ate kami ngatakenca, kita hidup bukan dari roti ntah pangan saja. Tapi kita nggeluh erkiteken kiniteken man Tuhan Dibata. Tubuhmu harus hidup dalam iman percaya pada Tuhan. Alu bage, kita meyakini bahwa persembahan e kita menyatakan bahwa hidupku dari Tuhan yang kuimani, memberikan kehidupan lebih dari yang kuperkirakan. Mengumpul makanan, alu cara kita menumpuk makanan, tidak menjamin umur kita panjang. Sekali nari, menumpuk makanan tidak menjamin umur panjang. Menumpuk pendapatan seh maka kita lupa man Tuhan, tidak menjamin kita berumur panjang. Engkai maka bage? Sebab Tuhan Dibata nge si ngaturkenca kegeluhenta enda. Tapi sebalikna, untuk apa kita berumur panjang kalau pada akhirnya kita hidup tapi sebenarnya mati? Ras bicara kita mate pe, adi kita ngelakoken kerina perentah Tuhan, geluhta diperpanjang di surga. La kinlah pengakun enda ngajari kita bahwa setuhuna benar Tuhan bahwa ulih kerja rani enda pemerendu si banci kupan guna geluhku. Tapi kinitekenku man bandu ngatakenca bahwa geluh enda juga bukan soal makanan, tapi kiniteken man Tuhan Dibata si erbahanca tindakenku, perbahanenku e, geluhku e ngelakoken kai si logis i bas mata Tuhan. Kai si logis si ngena ate Tuhan. Seh maka kueteh guna mbedaken apai si mehuli si logis, apai si la mehuli si la logis. Ras selaku manusia tinepa Tuhan, tentunya aku harus memilih apa yang baik, yang berkenan kepada Tuhan, menjadi tindakan logis yang harus kulakukan. Kekelengen Tuhan, yang Tuhan mau. Sehken persembahan kerja ranindu sebagai sikap pengakuan bahwa Tuhan yang telah memberi kehidupan secara makanan, tapi secara iman. dengan sukacita, dengan kebahagiaan, alu kiniteken man Tuhan si persembahken si e. Ras kiniteken e maba kita, ras teman-temanta kita, tanpa bersaing, tanpa ngenen persembahan teman-temanta, tapi saling mendukung kita bersama-sama bahwa semua yang kita berikan untuk kemuliaan nama Tuhan. Tanpa iri dengki, tanpa benci, tanpa perubaten, tanpa persaingan. Kerina e tidak logis. Dan apalah artinya persembahan yang terjadi, adi je terjadi perubaten, persaingen, anceng, cian, cikurak, labo mabai kegeluhen i bas Tuhan. Arah kata Dibata enda, mari sirayaken minggu enda sebagai minggu syukur kepada Tuhan, alu kita nehken persembahan khusus man Tuhan, i bas bentuk ulih kerja rani, ulih pendahinta, siukurken, si mehulina sibereken yang terbaik buat Tuhan, ula padah mbiar erkiteken si ngasup mengatasi kai si menjadi kebiarenndu e adalah Tuhan. Kai si persembahkenndu e labo erbanca selesai kai si ibiarkenndu. Kai si persembahkenndu e labo erbahanca urak kai si ikebiarkenndu. Tapi yakinlah, selama iman percaya kita mempersembahkannya, kita yakin dan percaya kai si menghalangi kita nehken persembahan man Tuhan itu tidak akan pernah terjadi. Hanya kalak si tau bersyukur, mengimani persembahenna man Tuhan Dibata, geluhna iperpanjang untuk melayani Tuhan. Selamat Minggu Kerja Rani, Tuhan si masu-masu kita, mari sibereken persembahenta, bahkan kulanta guna kemuliaan gelar Tuhan. Ras kita ertoto. Berekenlah man kami, o Bapa si ni Surga, keriahen ukur lako nehken persembahen kerja rani kami. I bas paksana pagi iendesken kami, lit waktu man kami guna nikapkenca dalam wujud bentuk ulih peranin. Tapi labo ate kami hanya nehken ulih peranin dalam wujud ulih peranin e. Sebab tuhu-tuhu secara logis kami berpikir makeken kula kami guna tetap ngelakoken perbahanen si erpalas kiniteken man Tuhan. Tuhan si mereken kegeluhen. Dan sepanjang kami nggeluh, kami makeken kegeluhen kami ngelakoken kai si mehuli, si i je gelar Tuhan banci ipermuliaken. Reh kami ku Kam, erkelangken Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat tedis kam kerinana, marilah ras-ras kita melasken pengakun kinitekenta, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si arah Kesah Si Badia, tubuh diri si nguda wari nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Ibahan kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken, i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkelangken kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si tuhu ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari dage ersikap kita lako nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata, Ulangen 16 ayat 16b seh 17 nina bagenda. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung sipeseh persembahenta, mari ras kita rende sipuji Tuhan. kita i bas pertoton syafaat ras kita ertoto. Wari enda kataNdu enggo ngajari kami, o Bapa si ni Surga. Tuhan kap si mereken man kami pangan guna kula kami, gelah tetap megegeh dingen kami nggeluh. Erkiteken si e, Bapa, tanda pengakun kami man Tuhan si mereken pangan ras kegeluhen man kami. Ibahan kami persembahen ulih peranin i bas kerja rani kami. Dingen kami enggo nikapkenca, Tuhan. Tapi pengarapen kami i bas paksa enda, bahwa persembahen kerja rani kami enda ipersembahken kami erdandanken i bas diri kami enggo terjadi kegeluhen si mbaru. Labo saja ate kami ulih pendahin kami ipersembahken kami, tapi pe kami mpersembahken kula kami jadi persembahen si merim, si ngena ate Tuhan. Geluh kami ipergunaken kami lako nehken si mehuli guna kemulian gelar Tuhan. Kula kami ipakeken kami guna ngelai Tuhan, berpikir yang baik. Erkiteken Bapa sebagai makhluk ciptaan Tuhan, kami harus berpikir secara logis. Iteh kami min, apai si mehuli, apai si la. E maka sampati Bapa, gelah i bas kami memahami si mehuli e, Kesah Si Badia i bas kiniteken kami jadi palas man kami lako ngelakoken kai si mehuli e, sehingga perbuatan-perbuatan yang tidak logis labo ilakoken kami. O Bapa si ni Surga, kami ertoto bahwa kerina ngawan ni perpulungen akan bersukacita i bas nikapken persembahen kerja ranina si atena ipersembahkenna man Tuhan. Tek kami, Bapa, lit sada keriahen i bas pusuh kami, kalau kami mempersembahkan persembahan oleh karena pengakuan hidup dari Tuhan yang memberikan. Dan kula kami enda, si enggo ipelimbarui enda, akan menghargai kehidupan. Sehingga sepanjang kami nggeluh, kami ngelakoken perbahanen-perbahanen si ngergaken kegeluhen guna mpermuliaken Tuhan. Mungkin selama enda, Bapa, megati perbahanen kami tidak menghargai kehidupan. Mungkin tindakan kami kurang logis, merasa rugi nehken persembahen, merasa dahin kalak erbahan si mehuli, merasa labo dahin kami nehken pelayanen, merasa bahwa kerina kegiatan-kegiatan guna kiniulin lit si enggo dahikenca si ngasup. Pemikiran si la logis enda megati erbahanca kami tidak berbuat apa-apa dan pada akhirnya kami tidak menghargai kehidupan. Ajari kami, Tuhan, bahwa kula si persembahken man Tuhan akan menghargai kehidupan manusia. E maka mindo kami, pasu-pasulah gereja Tuhan. Pasu-pasulah serayan Tuhan. Kerina pertua diaken kami raduken ras pendeta. Tetap jadi serayan si nehken kata kebenaren, lako mabai ngawan ni perpulungen, tetap ngasup mereken geluhna ersembah man Tuhan Dibata. Pasu-pasulah persembahen kerina anak-anakNdu si bas wari enda enggo erbahan kebaktin. Kami ertoto, meriah ukurna nehken persembahen e ku tengah-tengah gerejaNdu. Ngatakenca man pengurus PJJ, man pertua diaken guna ipeseh nandangi kemahen Tuhan si ngaturkenca i bas tengah-tengah gereja. Sebab tuhu-tuhu Bapa, secara logis kai si ipersembahken kami harus ipeseh kami ku tengah-tengah gereja Tuhan sebagai rumah Tuhan untuk ngaturken dahin pelayanan, dan tidak logis adi kami menahan tiap-tiap persembahan kami. E maka Bapa si ni Surga, pasu-pasu pengurus PJJ kami, kategorial kerinana, si tiap minggu erdahin bekerja sama, ngaturken dahin pelayanan, bahkan guna menjadi fasilitas gereja Tuhan, i bas ngaloken persembahen-persembahen ngawan ni perpulungen, pepulungsa, lako isehken man gerejaNdu, gelah banci iaturken guna pelayanan gerejaNdu. Pasu-pasu Bapa, bahwa semuanya akan berjalan dengan baik. Kami bersyukur Tuhan, kuta kami Labuan Batu i bas zona hijau. Tapi bas si e pe tetap Kam si njagai kami, ngajari kami bahwa kami tetap harus menjaga kebersihan, kesehatan, jarak. Gelah banci terhindar i bas virus corona. Ras kami ertoto pe bahwa penampat Tuhan ras kuasa Tuhan tetap erdahin i bas pemerintahen kami, sehingga Bapa semakin berkurang si terdampak virus, ertambahna kalak si malem. Tuhan si mereken kesehatan man dokter, paramedis, rumah sakit-rumah sakit Bapa si mereken perawatan. Tuhan, tek kami dahin si mulia enda, Tuhan berkati menjadi sukacita, keriahen ukur man kerina anak-anak. Tuhan si ni Surga, pasu-pasu tiap jabu-jabu ngawan ni perpulungen i bas ersada arih. Kami ertoto bahwa kebaktin-kebaktin si ilakoken tiap-tiap minggu i rumah akan menambah kebersamaan, akan menambah kehangatan cinta kasih bas tengah-tengah keluarga, akan semakin mengajari jabu-jabu perpulungen Tuhan, lako ersembah man Tuhan, imamat amrajani setiap rumah tangga boleh memuliakan Tuhan, menyembah Tuhan, mengagungkan Tuhan, memuji Tuhan. Janah pakeken Mamre selaku imam si mabai jabuna lako ersembah man Tuhan Dibata. Terpuji Kam, o Bapa si ni Surga, pasu-pasu orang tua kami Saitun tetap i bas kesehaten. Si kote megegeh, si sakit pe turang senina kami, Tuhan si masu-masu tambar gelah banci lampas ia madan, terlebih keluarga Bapa Pendeta Barus si erceda ate, Tuhan si mereken pengapul si tuhu-tuhu gelah lampas ia terapul. Terpuji Kam Bapa kerina si muat bagin i bas pelayanen wari enda, serayan Tuhan pertua diaken, organis, song leader, Bapa, alokenlah pelayanen kami jadi kemulian man Tuhan Dibata. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat tedis kam kerina, mari dage rende kita sipuji Tuhan nomor 342. Mari ertoto kita alu melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemilah salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola kami baba Kam ku bas percuban, tapi kami si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Amin.